O le isi lea vaega ua matauina i le taimi a o e saofai mai i le nofoa o le Palemia, o le o atu o tagata i lou ofisa. A lea la ua e saofai atu nei i le Taitai o le Itu Agai, o le matou matau lea i lou ofisa i inei i Petesa, o lea e solo mai tagata. Aisea? O le tele ia o mataupu e o atu i o e le maua se avanoa. Ia na omai loa la e, a, talu ai o lea ou te malamalama i faiga faavae a le Malo, a, ia ona ou fautuaina lea i le mea fai, o i se a taimi, e tele o taimi ua ou toe, ua ou nofo ma tusi le tusi e ave i le Minisita, pe ave i le i le Faauluuluga ma ou taua i ai le auala, le auala lea e faatino ai le talosaga a le lomatua lea. A, o le auala lea, aua foi leaga ua leva ona ou galue i le Malo, a, e le gata o le Palemia o le Minisita, ae ou te le i oo mai i i, ua leva ona ou faigaluega i totonu o Matagaluega a le Malo ma ou vaavaai i ai i mea o Tulafono ma auala e vave ai ona faatino lea mea ma lea mea. Ia ma o tatou ia, o tatou, ua tatou masani i mea e moomia tatou nuu, leaga o tatou, ia, o le mamao ia o le mea e te sau ai oe mai Savaii. Ia, e mamao foi le mea ou te sau ai mai tua. Ia, e sao. Ia, e tatou te iloa uma lava faigata e feagai ma o tatou aiga ma nuu. E matua le malamalama i ai le tagata na ola ae i Apia, a, tafao ae i Apia. A o tatou nei na tatou ola mai nuu i tua, e tau le maua ni mea lelei. A, o la e maua lava le fai. Ia na o le faalifo lava pe na o le fai ma le miti, po o le fai ma le luau. Le tele o taimi o tatou meaai e sa tausi ai tatou.